Seo Na Gaeil Óga, cumann pelle agus amána I mbaile á clia. Bhí muid ag tréineáil I borcan in uisce. Agus seo ar gara fia, agus tá scéala gom faoi fia ar bell. Tá fórna pelle de ir agus do bhaná, comógaíocht agus amáinte goin. Is Adam, sas conta luú mé, hosbí Na Gaeil Óga cerbúna hin, cenas sa cinní is feargur na mé, go dtí sin Mael, crack an cóir agus an pelle. Is Tomás, is as tún dácandum, fág go fógaí bhimart ná Gaeil leabhartaí chlochta, pelle imart, neart brí, neart crack. Is ná McDermott san an dom, is as páide á clé mé. Sé Jimmy O'Cahan, Jimmy Kane, Sas Kilwanton mé, tá gansaí muor. The green and red of Mayo. Sas Kilwanton mé. Tá Gaeil gagamach, ní raibh méid leabhart mór an Gaeil le cúpla bliain na nús. Ná gimmert leis Na Gaeil Óga le 2 bliain na nús. Tuile idircheannach chundaithe eile. Seo Mícheál, tá sé anmhaid canna agus ag agrú drillina pelle. Fécharing a munsprí nar bhreala a bheling. Colm McCartson, bhreala corcuoine. An fágur córgan imráchtaíine le Na Gaeil Óga. Mar sin club is fearr sa tíre ó héh mahéine, taricla chéile, an bhil na cultúra á corcan cín agus sochtas an sprí ó crack agus a chaint. Éidir dúna san an dom. An sin bhí sé anna ghuiifar agus níorman an aon rud a dúirt AJ a chluisteáil mar sin haisbáin sé an tattoo atá aige de Samuel Beckett tá AJ Harba cool agus má tá is a géir bheith códa leis sé sin AJ ní Samuel Beckett is féidir immert ling. Agus seo fia agus tá fia ag rá le rábhlíonn an dús go le hamstring gortathe agus cáinte an cuid is má a trein á dtíir go sí an seo. Bígí ling I fé car chumid fáilte rih gacha an